Ha lehˬ dawˇ sha ve hk'awꞈ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui 56 biˇ ve yehˬ k'a taˍ viˇ a te leh, bon lawˬ ve nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ a shaꞈ lonˉ teˇ cawˬ saˍ laꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ piˇ k'oˆ laˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, a viˉ a nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˉ nyi haˉ ve awˬ hk'e a shaꞈ gaˬ la-oˬ ve teˇ hpaˍ, oˇ hpawˇ mawˬ pui cawˇ ve hk'aˬ hk'e te cawˇ ve teˇ hpaˍ, hk'a dehꞈ mawˬ pui ve law. Yaꞈ nyi ve ngaˬ hui a tuˇ mvuhˇ, yaꞈ koˍ ve a tuˇ mvuhˇ lonˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ cawˇ law cawˇ law te ve leh awˬ, oˇ kaꞈ awˬ hpuˇ loˆ te keu ve k'oˆ ma le a laˇ. Bon hkawˇ maˍ ve caw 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 teˇ g'aˇ oˇ k'awꞈ k'e ve, caw caw teˇ g'aˇ oˇ shehˍ hpaˇ teˇ k'awꞈ gaˬ ve teˇ maˬ k'awꞈ k'e ve, nyiˇ maˬ g'a kaˇ-oˬ, bon hkawˇ hk'a dehꞈ g'a kaˇ-oˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ hk'e oˇ ve nyiˇ maˬ maˇ k'awꞈ heˆ leh, yaˇ hpawˇ k'awꞈ caw leh chaw mawˇ aꞈ te piˇ cawˇ k'oˆ teˇ maˬ k'awꞈ caw a te a ve k'oˆ ma. Yaꞈ sheh, awˬ pa e G'uiˬsha k'oˆ ve, awˬ pa e yawˇ yaˇ yaˇ te awˬ maˇ te k'o g'a suh la k'oˆ pa taw, yaˇ chaw mawˇ hpawˇ ve awˬ teꞈ ce jaˇ le, yaˇ teˇ g'uiˬ te cawˇ k'oˆ leh teꞈ ce jaˇ-oˬ. Hk'e te leh yaˇ hpawˇ k'awꞈ caw ve leh oˇ chaw mawˇ aꞈ k'awꞈ te piˇ cawˇ ve, k'awꞈ te tuˬ dawˇ leh laˇ laˇ. Yaꞈ puiˉ chi gu laˬ ve, hk'e te leh ngaˬ awˬ hk'e yaꞈ puiˉ, ngaˬ awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o, piˉ paw taˆ hawˉ paˍ shuˍ ve piˉ paw, mawˇ taˆ hawˉ paˍ. Oˇ ve mawˇ chi hpehˇ te jaˇ ve yoˬ hk'a biˇ-ehˍ. Hpehˇ te a ve hk'a peu-eˬ a shu maˇ veuˬ. Nawˬ loˍ ve teˇ maˬ veuˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ mawˇ hpehˇ te a ve hk'e hk'a biˇ hpehˇ te leh nawˬ hui htaꞈ taˆ hawˉ laˇ ve, teˇ g'aˇ teˇ maˬ veuˬ k'oˆ ma chi ma ma maˇ veuˬ a hk'e yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ bawˇ nyi kaꞈ teˇ maˬ veuˬ piˇ. Daꞈ taˍ saˍ laꞈ lonˉ baˆ puˇ kaꞈ teˇ maˬ veuˬ piˇ, chi ma ma yawˇ vuiˬ caˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Hk'a peu-eˬ maˇ loˍ lo nawˬ hui loˍ ve teˇ maˬ ceh vuiˬ tuˬ ve. Hk'e yaꞈ puiˉ ngaˬ awˬ hk'e piˉ paw hawˉ paˍ, saˍ laꞈ a bon piˉ paw taˆ hawˉ la ve teˇ maˬ g'a vuiˬ piˇ tuˬ hk'e tawˇ leh, teˇ g'aˇ teˇ maˬ hk'a dehꞈ vuiˬ k'ai laˇ tuˬ, dawˇ nawˇ jaˇ mehˍ. Shuˍ piˍ iˉ naˍ taˍ liˇ yiˍ poˍ shaˉ taˍ leh le laˇ mehˍ awˉ a kaꞈ, dawˇ nawˇ chehˇ ve awˬ maˇ dawˇ nawˇ ve maˇ heˆ awˬ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ nawˬ hui laꞈ g'awˇ ngaˬ maˇ k'awꞈ gaˬ ve cawˬ law le a laˇ. Dawˇ nawˇ chehˇ a ve k'oˆ nawˬ hui, teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ k'o ngaˬ maˇ nawˇ heˆ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ nawˇ le a laˇ. Yaꞈ puiˉ ngaˬ hk'e aˬ moˇ le a laˇ. Ngaˬ yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ ve awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ leh, hk'e k'o ngaˬ awˬ hk'e aˬ moˇ meh ve, ngaˬ awˬ hk'e nawˬ hui a leuˆ puiˉ a hk'aˬ hk'aˬ chaw moˍ maˇ jaˇ leh, nawˬ hui awˬ ngaˬ maˇ leuˆ taˍ. Hk'e a pa taw leh, hk'aoˍ mawˬ maˇ k'oˆ, meuˇ ceˇ tuˬ mawˬ maˇ k'oˆ, taˍ chi leˇ mawˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ mawˬ maˇ k'oˆ, saˍ laꞈ aˬ moˇ hk'aˬ hk'e te ve le k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ le a laˇ. Mvuhˇ viˇ hk'aw mawˬ k'o hk'aˬ shehˆ vuiˬ caˍ laˇ cawˇ k'o vuiˬ caˍ laˇ le. Vuiˬ caˍ laˇ tuˬ maˇ cawˬ k'o viˇ hk'aw laˬ ve ngaˬ kaꞈ ciˉ cehˇ hpfuhˇ ve k'o vuiˬ caˍ laˇ ve ceh yoˬ. Hk'e maˇ k'o Laˇ huˍ hk'e oˇ htaˇ yawˇ geh gaˬ-oˬ kaꞈ, yawˇ geh bon maˍ-oˬ kaꞈ a shiˍ puiˉ ve, viˇ hk'aw mawˬ kaꞈ maˇ mawˬ pawehˇ te ve k'oˆ puiˉ ve k'oˆ ma Laˇ huˍ chi awˬ. Hk'e te ngaˬ awˬ hk'e teˇ ca k'oˆ toˇ ve k'oˆ tcuh hk'aw kaꞈ, Laˇ huˍ aˬ mawˬ k'o, mawˇ vuiˬ jaˇ neˬ teˇ ca k'oˆ toˇ maˇ shiˍ puiˉ la k'awꞈ dawˇ la dawˇ leh, hk'e teˇ shawˉ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ k'o Laˇ huˍ miˉ chaw pfuhˇ a ve a, mawˇ vuiˬ jaˇ neˬ yaˇ chaw hk'e k'oˆ piˇ te haˉ k'oˆ laˇ k'oˆ ma. Paw law law. Laˇ huˍ miˉ chaw pfuhˇ leh le yawˇ kaꞈ ngaˬ Laˇ huˍ dawˇ ve. Chi a pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ ve awˬ lawn yaꞈ puiˉ a ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai chehˇ htaˇ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ pa e aꞈ yawˇ yawˇ ya ya te-oˬ. Peuˬ leh a shu yawˇ ve awˬ pa e aꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve lehˬ g'aˇ suhˉ tuˬ yoˬ. Miˬ hui awˬ hk'e, ngaˬ G'uiˬsha taˇ piˇ-oˬ. Awˬ pa e aꞈ yawˇ ya tuˬ maˇ loˍ hk'e k'oˆ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'oˆ ve Iˉsaˍyaˆ k'oˆ ve awˬ k'awꞈ jaˇ. Awˬ pa e hkawˇ maˇ na ve lehˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Maˇ suh daꞈ k'oˆ kaˇ naˉ yaꞈ k'aw k'aˉ po k'o suh leh, piˇ g'awˆ lehˍ ve aˉ naˆ k'aꞈ htawˆ caˇ ve aˉ ciˬ naˍ peuˬ mehˆ shiˍ htawˆ caˇ tuˬ yoˬ hk'a geh k'oˆ ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co zaˍ zuhˬ chehˇ kaˇ awˬ pa e aꞈ yawˇ ya ya te kaꞈ teˇ hkawˇ cawˬ ve law le a laˇ. Awˬ pa e aꞈ hkui ve chaw hk'a peu-eˬ g'a suh tuˬ yoˬ kaꞈ k'oˆ ve pa taw leh, ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Aˬ moˆ k'oˆ ve dawˇ pehˉ nawˬ hui, G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ pa e aꞈ yawˇ ya te, awˬ pa e aꞈ maˇ yawˇ maˇ ya te tuˬ g'a suh tehˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Miˬguiˬ G'uiˬsha k'oˆ ve naˉ neˬ miˬguiˬ G'uiˬsha. A ma pa taw leh G'uiˬsha chi chi hk'e k'oˆ le. Miˬ hui aꞈ 900 pa hu leh 10 ha pa paw a ve, suh teˇ paˉ teꞈ teˇ paˉ caˍ naˆ leh paw a ve, maˇ te cawˇ k'o suh ve yoˬ yaˇ paw teˇ ceuˬ, te cawˇ a k'o teꞈ la ve, ngaˇ hk'awꞈ pfuhˇ toˇ a ve nawˬ a, Uiˍ laˇ leh liꞈ k'awꞈ hiˉ tcuh laˇ ve, uiˍ laˇ k'o yehˬ k'a k'awꞈ ca tcuh laˇ ve, uiˍ laˇ k'o awˬ hk'oˆ maˬ k'awꞈ heuˆ a k'oˆ a k'awꞈ heuˆ tcuh leh hpu peuˬ a ve, nawˬ yehˬ k'a k'awꞈ taˍ a k'oˆ g'a nyi. Nawˬ yaˇ tehꞈ a k'o, ngaˬ e awˬ yaˇ tiˉ shiˍ laˇ k'oˆ ve le laˇ. Mawˇ kaꞈ yaˇ tiˉ shiˍ laˇ k'oˆ yaˇ g'a shiˍ chiˉ taw taw ve a pa taw leh, naˍ mvuhˇ naˍ taweh k'oˆ leh yaw k'o g'a suh laˇ. Miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'a peuˬ vuiˬ g'a kaꞈ awˬ pa e vuiˬ maˇ g'a. Ngaˬ pa ngaˬ e maˇ cuˬ leh suh leh, k'oˆ a piˇ k'oˆ a hpfuhˍ k'oˆ teˇ g'aˇ ca vuiˬ teh leh ngaˬ pa ngaˬ e k'oˆ g'a leh nawˬ k'oˆ awˬ k'oˆ hpehꞈ leh nyi ma k'aw leh a, mawˬ tawˍ shaˍ keh shaˍ laꞈ lonˉ bon nyi taˉ ve ngaˬ vuiˬ ve yoˬ. Yawˇ ciˇ mo jaˇ kaꞈ ngaˬ vuiˬ k'o ngaˬ ve k'oˆ hpehꞈ a, yawˇ mawˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ e awˬ pa ngaˬ vuiˬ teh leh ngaˬ e ngaˬ pa k'oˆ hpehꞈ a leh a, maˇ hpehꞈ leh laˇ. Chi miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'a peuˬ vuiˬ g'a kaꞈ awˬ pa e vuiˬ maˇ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ pa e cawˬ a htaˇ, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te. Aˬ ma pa taw yawˇ yaˇ cawˇ le. Chaw mawˇ hkawˇ tiˉ k'o, miˬguiˬ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Hk'a ciˉ pehˍ G'uiˬsha. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ laꞈ shaˉ maˇ ce k'oˆ ve leh taˍ maˇ. Laꞈ shaˉ maˇ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te chi ve heuˆ gaˇ kaꞈ yawˇ te g'a ve law le a laˇ. Chi hk'e te heuˆ gaˇ kaꞈ yawˇ te ve. Hk'e k'o nyi teˇ maˬ awˬ hk'e uˉ yiˍ mvuhˇ suhˉ ve hko shaw shehˍ hpaˇ, suhˉ ve chi pfuhˇ caˇ la ve daꞈ maˇ daꞈ ve yawˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve hk'e, nawˬ hui awˬ pa e chi yaˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve. Awˬ pa e chi shaˍ laꞈ g'oˍ. Oˇ ve shaˍ laꞈ g'oˍ maˇ heˆ, awˬ pa e shaˍ laꞈ g'oˍ yoˬ. Oˇ, nawˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'oˆ leh awˬ e awˬ pa k'oˆ ve nawˬ hui maˇ na laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ hk'ehˇ tsuhˇ ve a laˇ, yaˇ ehˉ nuˇ hk'ehˇ tsuhˇ ve. Awˬ pa e k'o nuˇ hk'ehˇ chawꞈ tawˆ la ve a leh naˍ hk'awˇ a k'oˆ leh laˇ laˇ. Naˍ hk'awˇ nuˇ hk'ehˇ chawꞈ tawˆ ve nawˬ chawꞈ tawˆ g'a leh awˬ pa e lehˬ chawꞈ tawˆ ve a laˇ nyi. Chi taw taw te yaꞈ laˇ ve pa taw leh g'a suh la k'oˆ ve. Awˬ pa e chi leh uˉ shehˍ yaꞈ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve mvuhˬ cuˬ shaˍ laꞈ maˍ paˍ maˇ heˆ, liꞈ maˍ paˍ maˇ heˆ. Awˬ e uˉ peˍ awˬ hk'aw htaˇ ceh kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve shaˍ laꞈ lonˉ leh nawˬ hui hpehꞈ ve. Awˬ pa e leh a shaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ teˇ g'aˇ paw ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e suh k'o yaˇ g'a heuˆ tuˬ yoˬ. Yaˇ suh k'o awˬ e g'a suh tuˬ yoˬ. Yaˇ g'a heuˆ ve chi awˬ lawn k'oˆ piˇ htaˇ, awˬ e teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Ngaˬ yaˇ teꞈ k'o yaꞈ piˇ-oˬ. Ngaˬ a shaꞈ teꞈ maw leh ngaˬ yaˇ teꞈ k'o yaꞈ piˇ k'oˆ leh nyi, yaˇ hpeꞈ paw leh awˬ e awˬ suh leh yaˇ ehˉ awˬ k'awꞈ teꞈ ve chi hk'a gaˬ a shaꞈ taˇ g'a ve. Hkawˇ maˬ teˇ maˬ, aˬ ma pa taw yawˇ yaˇ cawˇ le k'o, nawˬ hui chi awˬ baˬ vaˇ tehꞈ kaꞈ tuˬ e caˇ oˇ jiˇ chi k'oˆ ve awˬ pa e. Nawˬ hui hk'a peu-eˬ aˬ baˬ vaˇ tehꞈ kaꞈ tuˬ e caˇ oˇ jiˇ ve nawˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh muiˬ caˇ paˍ taˇ dawˇ va awˬ e hk'a peu-eˬ-oˬ. Nawˬ baˬ vaˇ tehꞈ kaꞈ tuˬ e caˇ oˇ jiˇ k'oˆ la, nawˬ hui caˇ oˇ jiˇ k'oˆ liꞈ maˍ paˍ teˇ shiˍ k'oˆ ve. Nawˬ hui awˬ caˇ oˇ jiˇ lonˉ nawˬ hui baˬ vaˇ tehꞈ kaꞈ tuˬ e taˍ k'aw laˇ ve a te leh, hk'aˬ hk'e te leh gu haꞈ shaˉ ve chi, nawˬ hui hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ pa awˬ e lehˬ, ngaˬ hui yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ hk'a te, miˬguiˬ G'uiˬsha maˇ caˍ ve pa taw tzuhˬ chi hpehꞈ tawˆ la ve kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Chi a pa taw jiˬ dawˬ laˇ k'o g'uˇ ve, aˉ pawˇ shiˍ hk'a dehꞈ meh a ve G'uiˬsha ca taˇ k'oˆ leh, awˬ e hk'a ce pehˬ awˬ zuhꞈ ve teˇ shiˍ leh yaˇ paˍ-oˬ k'oˆ piˇ ve, shaˉ baˬ k'o maˇ nyi sha G'uiˬsha maˇ heuˆ la k'oˆ leh leh laˇ. G'uiˬsha ca taˇ e ve, G'uiˬsha awˬ mawˬ a ve law miˬguiˬ G'uiˬsha maˇ caˍ k'o ngaˬ maˇ lehˬ k'oꞈ e leh nawˬ e a leh leh ngaˬ geh ca taˇ la k'oˆ piˇ a ve. Chi a pa taw leh, taˇ k'oꞈ e leh teˇ taw gaˬ leh G'uiˬsha lehˉ piˇ g'a lehˬ ve hk'e ceh yoˬ. Ngaˬ e a kaꞈ maˇ lehˉ gaˇ taw chaw suhˆ k'oˍ chi keu a piˇ ce k'oˆ ma. Maˇ maw maw gaˬ leh chi keu a laˇ leh piˇ a laˇ leh, faˆ ngaˇ ca dawˬ la ve bon lonˉ kaꞈ pehˇ ma ca dawˬ la kaꞈ, aˉ pawˇ shiˍ piˇ a ve mehˬ jaˇ lo leh laˇ. Taˍ chawꞈ chaˇ mehˬ jaˇ teˇ hkui kaꞈ leh viˇ liˇ viˇ liˇ viˇ liˇ k'e mehˬ. Hk'e te leh chaw oˇ ve a moˍ leh a yawˇ kaꞈ lehˬ a nyi leh, a ciˉ viˇ ve Hk'e te leh a chi hk'e te k'o hpehꞈ law dawˇ leh oˇ ve a te leh, chi piˇ piˇ a leh iˉ shiˍ piˇ piˇ a leh te leh, hk'awꞈ nawˉ tzuhˬ te tawˆ la ve a leh shaˍ maˇ te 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 leh caˬ shiˍ tzuhˬ k'oˆ leh te tawˆ la ve, tzuhˬ dawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw hkawˇ maˇ nawˇ shu a kaꞈ yaꞈ la ve, tzuhˬ dawˬ boˇ jaˇ leh maˇ nawˇ kaꞈ yawˇ nawˇ a ve teˇ k'oˆ chehˇ ve, tzuhˬ dawˬ paˍ chi yawˇ nawˇ a ve k'oˆ te ve maˇ nawˇ. Hk'e a nawˇ a ve k'oˆ te ve, nawˬ yaˇ maˬ jiˬ g'a dawˬ bvuhˇ laˇ k'o, oˉ k'oˍ hpaˇ hk'e hk'aw tawˆ k'oˆ ve, yaꞈ taw ve te ve hte tuˬ oˉ k'oˍ k'awꞈ beh ve te hk'e hk'aw k'awꞈ tawˆ a, oˉ k'oˍ hpaˇ hk'e k'awꞈ tawˆ k'oˆ chi ve, nawˬ yaꞈ taw te shu mawˬ leh te oˉ k'oˍ hte tuˬ beh ve te ve, nawˬ maˇ nawˇ ve law hte tuˬ maˇ zuhˬ ve law leh laˇ oˉ k'oˍ hpaˇ hk'e k'awꞈ tawˆ. Nyi oˉ k'oˍ hpaˇ hk'e k'awꞈ tawˆ ve ce chaw maˇ maˇ yawˇ maˇ g'a te ve tawˆ la ve. Chi a pa leh nawˬ hui teˇ g'aˇ-oˬ, yaˇ teˇ g'aˇ-oˬ yaꞈ nyi, k'awˇ ha pa hu leh 10 ha pa hu leh, paw leh ngaˬ hui a haꞈ shaˉ la ve pa taw, ngaˬ awˬ hk'e yaꞈ puiˉ, Chaw law vaˇ law yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve te leh ngaˬ ceˇ awˬ g'a piˇ laˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ suhˉ nyi mvuhˇ yeˬ yaˇ bon caˇ maˍ k'ai leh, oˇ shaˍ maˇ miˬ teˇ maˬ shaˍ maˇ chiˆ caˉ leh k'ai dawˇ aˉ poꞈ k'o mvuhˇ hk'aw duˬ duˬ te chehˇ leh, oˇ tawˇ ve ngaˬ k'ai leh a pfuhˍ a pi teˇ nyiˇ g'aˇ chehˇ lo a pfuhˍ juˇ fuiˍ tawˆ tuˬ paˇ sheˍ a pi mehˆ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ. Ponˬ htoˇ ve ngaˬ haꞈ k'aˉ jaˇ leh a pfuhˍ a pi a, a ma te hk'e te chehˇ ve suh k'o a shu maˇ mawˬ laˇ nehˬ-oˬ. Hk'e k'oˆ piˇ ve, a pi-oˬ, shaˍ laˇ-oˬ. Yaˇ geh a maˇ chehˇ gaˇ, yaˇ geh chehˇ g'a hkui ve yoˬ. Yawˇ hkui piˇ-oˬ, g'a suh nawˇ puiˍ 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 chehˇ ce la ceˇ nawˇ puiˍ puiˍ-oˬ. Puiˍ puiˍ htaˇ yawˇ hkui piˇ ve g'a mawˬ jaˇ leh, yawˇ yaˇ geh maˇ chehˇ ve k'oˆ leh dawˇ hk'aˇ chi chi teˇ maˬ. Shaˍ maˇ chiˆ caˇ leh naꞈ uˉ g'awˬ te leh, a pi a, yaˇ meh a ma hkui tuˬ cawˬ le. Hk'e k'oˆ piˇ k'oˆ ma, shaˍ laˇ-oˬ. A suhˉ nyi-oˬ, maˇ nawꞈ shiˍ leh leh, a pfuhˍ a pi hk'e lo laˇ ve ceˇ k'oˆ ve hk'e geh laˇ piˇ-e. Hk'e te leh g'uˇ peˬ lo jaˇ leh, awˬ g'aˇ nuˇ leh yawˇ yaˇ geh, maˇ nawꞈ shiˍ leh leh g'uˇ peˬ lo laˇ leh yawˇ yaˇ geh mi leh geh k'ai leh g'aˇ ca lawˬ caˇ ve ceˇ. Yaˇ miˇ-oˬ, a pa nyi maˇ nawꞈ shiˍ leh leh g'uˇ peˬ lo laˇ leh g'aˇ teˇ hkeh ciˉ dawˇ caˍ laˇ awˬ g'aˇ nuˇ jaˇ k'oˆ piˇ leh, g'aˇ maˇ cawˬ, g'aˇ maˇ cawˬ. Oˇ yawˇ g'aˇ k'awꞈ caˍ chehˇ ve mawˬ a leh, oˇ nyi oˇ ve naˆ tawˇ leh ve awˬ maˬ haˉ teˇ hkeh ciˉ dawˇ caˍ k'oˆ yehˬ. Oˇ haw leh hk'a shehˍ kuiˬ laꞈ k'oˆ a kaˇ leh caˇ maˇ caˇ hk'e a maˇ nawꞈ shiˍ ca leh ciˉ suh la ve chaw mawˇ. Chi hk'e k'oˆ a laˇ k'o, aˉ hkui cawˇ leh a k'oˆ ve nawˬ yaˇ paw yaˇ hk'aˇ suh, mvuhˇ htehˆ suh, naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ tcuhˉ suh, haˍ suh g'awˇ suh k'oˆ laˇ chi tcuhˉ ve vaˬ nawˬ. Nawˬ aꞈ htaˇ k'o, nyi maˇ yehˬ ehˉ htaˇ ciˍ maˇ nawˬ shiˍ htaˇ k'o, g'aˇ dawˇ leh shaˍ heh-oˬ ve teˇ hpaˍ k'o, nawˬ e k'oˆ lo behˇ leh, yaˇ behˇ caˍ ve mehˬ ve kaꞈ maˇ hehˆ dawˬ a leh, awˬ behˇ cehˬ leh yaˇ caˍ laˇ ve. Teˇ pawˆ pawˆ nawˬ awˬ e te puiˉ jaˇ ve, awˬ behˇ behˇ leh kaꞈ, ngaˬ caˍ laˇ k'o ngaˬ maˇ caˇ-oˬ k'oˆ k'o, awˬ e te puiˉ jaˇ mehˬ, heh nawˬ maˇ caˇ-oˬ shu caˇ ceˇ mehˬ k'oˆ leh k'awꞈ te maˍ naˉ, hk'e k'awꞈ caˇ nyi a. Awˬ e te chi taw taw te caˍ uiˍ la ve k'oˆ nyi a. Chi a pa taw lo awˬ e naˍ laˇ ve teˇ htaˇ maˇ caˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, heh a nyi yoˬ, awˬ nehˆ teˇ peuˬ lehˬ awˬ g'aˇ cawˬ piˇ k'oˆ cawˇ ve a leh a, g'aˇ maˇ cawˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Naˬ beuˬ naˬ hk'aˇ maˇ suh leh hk'aˬ hk'e ngaˬ hui chi a pa yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ngaˬ hui paw a laˇ ve aꞈ te piˇ cawˇ ve. Ngaˬ bon caˇ maˍ k'ai leh a pi cawˬ k'awꞈ ma teˇ g'aˇ ngaˬ nyi leh, saˍ laꞈ a mawˇ, nawˬ uiˍ jaˇ chu jaˇ lo le k'oˆ la k'oˆ ma, nawˬ hui caˍ na puiˉ jaˇ ngaˬ uiˍ jaˇ chu jaˇ mehˬ a pi cawˬ k'oˆ piˇ te k'oˆ ma, a pi cawˬ nawˬ hk'aˬ chehˇ a ve le. Hk'e k'oˆ piˇ ve, oˇ hk'aˬ jaˇ awˬ chehˇ a ve k'oˆ yoˬ. Nawˬ yaˇ aˉ cuˬ leh a, caˬ hpeuꞈ k'oˍ na mvuhˇ na shawˉ shehˆ g'aˇ cuˬ sheˍ ve k'oˆ ve yaˇ, caˬ hpeuꞈ k'oˍ na mvuhˇ na shawˉ cawˬ leh hk'aˬ jaˇ awˬ chehˇ a ve ceˇ nawˬ hui awˬ ciˉ dawˇ nyi nyi. A yaꞈ taw leh nawˬ hui yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ leh nawˬ pa nawˬ e hk'aˬ jaˇ awˬ chehˇ k'o a yaꞈ taw leh nawˬ hui maˇ haꞈ shaˉ g'a ve, caˬ hpeuꞈ k'oˍ geh chehˇ a k'o, nawˬ yaˇ miˇ naˬ shawˉ geh chehˇ nawˬ g'a yehˬ taˍ htaˇ ti mi laꞈ taw k'aw hui piˇ la meh naˬ shawˉ aꞈ piˇ a ve leh k'o naˬ shawˉ geh g'aꞈ dawˆ taˍ. Naˬ shawˉ geh chehˇ a k'o, nawˬ yaˇ miˇ naˬ mvuhˇ geh hpaw yaˇ nawˬ ngaˬ yehˬ taˍ htaˇ mvuhˇ hk'aw tehˉ k'oˍ teˇ maˬ piˇ a laˇ meh te caˍ laˇ tuˬ maˇ cawˬ. Naˬ mvuhˇ geh g'aꞈ dawˆ heuˬ. Naˬ mvuhˇ geh chehˇ k'o nawˬ yaˇ paˍ geh caˬ hpeuꞈ k'oˍ geh hpaw yaˇ, ngaˬ awˉ k'aꞈ teˇ hkeh piˇ laˇ meh caˬ hpeuꞈ k'oˍ piˇ peuˬ a ve a leh, caˬ hpeuꞈ k'oˍ geh hpaw e, hpaw taˆ hpaw yaꞈ te leh hpaw maˇ taiˍ leh, taˇ laiˉ yehˬ te piˇ leh hk'aˬ jaˇ awˬ chehˇ a ve lawˬ. Yaꞈ nyi nawˬ hui yaˇ nyiˇ shehˆ g'aˇ cawˬ leh chi hk'e te a yaꞈ taw leh a k'oˆ nawˬ hui, ngaˬ hui yaꞈ taw jaˇ k'oˆ nawˬ hui. Awˬ e nawˬ a suh teˇ paˉ teꞈ teˇ paˉ caˍ pfuhˇ leh, caˍ paw leh chi taw taw te laˇ ve suh la k'oˆ chi ve lawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Awˬ e awˬ pa naˬ mvuhˇ naˬ te te-oˬ, maˇ hpehꞈ lawˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'uˇ chehˇ a chaw hk'aw tcuhˉ awˬ, hk'aw tcuhˉ awˬ chaw teˇ g'aˇ g'uˇ chehˇ a, teˇ pawˆ taˇ hpaw iˉ hkeh mvuhˇ tcuh suh pehꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh, iˉ hkeh mvuhˇ k'awꞈ nuˇ baˬ piˇ a leh, aˉ htaw tcuh suh suh g'aꞈ tcuh sehˉ teˇ cawˬ lawˬ. Hk'e te leh chi paˇ ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ pehˇ ve yaˇ paˍ ngaˇ g'aˇ cawˬ ve, bon daꞈ te leh bon yaˇ te leh g'uˇ ve laˇ, lawˇ kiˍ te leh bon yaˇ te leh g'uˇ ve laˇ k'oˆ leh ngaˬ na piˇ leh maˇ heˆ lawˬ. Oˇ yawˇ awˬ e chi awˬ, chi hawˉ k'aˆ paˍ ve awˬ e chi a ciˉ cawˬ ve, mawˇ jaˇ-oˬ, chaw mawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ te maˇ gaˬ-oˬ. Awˬ hpawˇ maˇ jehˬ daꞈ leh, a nyi e g'aꞈ teꞈ chiˉ te puiˉ maˇ heˆ leh, naˆ tsuhˇ caˍ pehˍ cawˇ k'oˆ jehˬ daꞈ lo k'oˆ ma. Naˆ tsuhˇ caˍ piˇ leh maˇ suh daꞈ leh oˇ hpaˇ meh k'awꞈ peˬ k'awꞈ nyiˉ pehˍ piˇ cawˇ ve a. Maˇ suh daꞈ leh k'awꞈ peˬ k'awꞈ nyiˉ pehˍ piˇ leh, awˬ e suh leh tuˬ leh maˇ maw maw gaˬ leh, chi hpaˇ g'uˇ chehˇ a. Yaꞈ nyi, awˬ e a k'oˆ ve chaw mawˇ hpehꞈ la yaˇ ehˉ hpehꞈ la kaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ cawˇ ve, chaw mawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ k'oˆ la htaˇ nawˬ hui awˬ k'awꞈ chaꞈ ve, nawˬ hui aˬ htaˇ k'o bon nu leh nuˇ hk'ehˇ g'uiˬ chaw tawˆ leh, sha tsuhꞈ laˇ leh chi hk'e te leh taˇ hkuiˇ taˇ maˇ g'aꞈ maˇ zuhꞈ leh haꞈ shaˉ laˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ e teˇ g'aˇ mawˇ a la ve teˇ htaˇ maˇ nyi gaˇ chiˇ baˬ, deˇ baˬ ve le maˇ caˍ piˇ gaˇ ve, chi hk'e te ve law hk'e te leh nyi dawˇ naˆ tsuhˇ a k'awꞈ caˍ piˇ ve. Chaw mawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ k'oˆ ve, yaˇ chaw mawˇ chi mawˇ jaˇ laˇ k'o, tcuhˇ ca piˇ dawˇ k'o piˇ kuiˬ oˬ ve, aˉ k'aꞈ yiˍ a dawˇ k'aꞈ yiˍ kuiˬ oˬ ve, hk'e nawˬ hui awˬ k'awꞈ deˇ ve le laˇ. Chaw mawˇ chaw suh k'o k'oˆ leh k'awꞈ deˇ ve, nawˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ k'o, tcuh piˇ kuiˬ ve shiˍ a leh, hk'ehˇ k'oˍ kuiˬ ve shiˍ a leh, hawˍ a laˇ htaˇ, yaˇ tcuh piˇ kuiˬ ve leh nawˬ e awˬ ceˇ htawˇ a nyi k'o k'awꞈ htawˇ a nyi k'o yoˬ law hk'ehˇ k'oˍ kuiˬ ve law k'oˆ k'o le laˇ. Hk'ehˇ k'oˍ gaˆ, iˉ kaˆ teh ve a k'oˆ hk'ehˇ k'oˍ gaˆ tsuhˇ ve, nawˬ hui yaˇ k'oˆ ve hk'ehˇ gaˆ tsuhˇ ve, shaˍ ma maˇ ngeh nawˬ yaˇ hk'aˬ nyi a pawˍ le. Nyi a le. Yaˇ hk'ehˇ gaˆ tsuhˇ ve chaꞈ leh nawˬ yaˇ paw htaˇ, a htaꞈ le. Nyi, shaˍ ma maˇ ngeh kaꞈ, yaˇ k'oˆ hk'ehˇ hpehꞈ meh leh chaw hk'ehˇ hk'aw, yaꞈ hk'aˇ g'uiˬ haw te leh gaˆ tsuhˇ chaꞈ leh a. Teˇ g'aˇ kaꞈ chaꞈ maˇ k'oˆ mvuh nawˬ hui e hk'a mui a ve, yaˇ hk'ehˇ gaˆ tsuhˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chaꞈ leh a. Maˇ chaꞈ nawˬ e kaꞈ nawˬ hui a chi hk'e te ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ suhˍ g'aˇ gaˆ chiˇ leh uiˍ la ve leh hk'e. Hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ awˬ pa e mawˇ a laˇ htaˇ, te piˇ cawˇ ve awˬ hk'a dehꞈ htehꞈ piˇ leh gaˆ tsuhˇ piˇ cawˇ ve, oˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh nawˬ hui oˉ k'oˍ te leh hkui nawˬ meuˇ hk'a gaˬ lehˬ loꞈ la meh. Awˬ bon uiˍ jaˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ bon chi oˉ k'oˍ te leh hkui nawˬ meuˇ hk'a gaˬ lehˬ k'ai ve meh. Haˍ suhˍ g'aw suhˍ mvuh ciˉ htehꞈ pehˍ yaˇ k'awꞈ yaˇ hk'aˇ suhˍ k'oˆ laˇ oˇ ve loꞈ e ve meh. Hk'aˬ ve awˬ bon heuˆ a le yaꞈ nyi nawˬ hui, ca pa G'uiˬsha k'oˆ ve, k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ hui oˬ, yaꞈ nyi yaˇ miˇ ma teˇ g'uiˬ shu keu ma caꞈ taˍ ve kanˉ maˇ muˍ maˇ vaˇ gaˇ teˇ te leh, oˇ paˍ ma ngaˬ yehˬ taˍ ve, ngaˬ yehˬ taˍ ve k'oˆ lo ngaˬ yehˬ taˍ ve, ngaˬ hk'aˇ ngaˬ yehˬ te chehˇ a ve yoˬ. Ngaˬ hkuiˉ ma ca leh, ngaˬ hui nehˇ hk'e ve g'a k'awꞈ hpaw e ve teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ k'oˆ ve yawˇ yehˬ yawˇ k'awꞈ taˍ ve. Awˬ hkuiˉ ma awˬ piˇ k'awꞈ te ve, shu a g'aˇ lehꞈ ve oˇ hk'e teˇ moˍ cawˬ k'oˆ ma. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o yawˇ chaw mawˇ a hkawehˇ daˇ ceh k'awꞈ te a leh, yaꞈ nyi ngaˬ maˇ chehˇ mehˍ chi ceh caˆ k'oˆ leh hkawehˇ daˇ ceh k'awꞈ te te a piˇ ve kaꞈ, teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve. Vaꞈ dawˆ leh, saˍ laꞈ awˬ yawˇ yaˇ miˇ ma g'uˇ ve chi k'o chaw a chaw g'aꞈ chaw la bu ciˉ loˬ haꞈ k'oˆ te ve, bon ca lawˬ piˇ leh oˇ hk'e hk'aˬ hk'e yaˇ miˇ ma leh oˇ awˬ hkuiˉ ma oˇ ve, oˇ htawˇ, shu yaˇ paˍ ca heuˆ a ve yaˇ paˍ oˇ teˇ g'aˇ cawˬ leh oˇ ve g'a caˇ g'a dawˬ ve ti mi cawˬ kaꞈ nuˇ hk'a dehꞈ cawˬ ve. Oˇ lawˇ pfuhˍ k'o a maˇ htaˇ ve maˇ tsuhˇ fuiˉ ve lawˇ pfuhˍ k'o k'o, mvuhˇ shawˉ k'o ca guiˇ tuˬ a ve, yawˇ hkuiˉ ma leh yawˇ a teˇ g'aꞈ k'oˍ yawˇ geh chehˇ a, teˇ nyi yawˇ sa laˇ k'o teˇ ceuˬ hpehꞈ e tuˬ nyi taˍ hk'e teˇ k'oˆ k'oˆ ma lawˇ pfuhˍ kaꞈ chi teˇ g'aˇ oˬ. Yawˇ sa laˇ k'o nyi taˍ, yawˇ hkuiˉ ma chi yawˇ geh chehˇ a hk'e tiˉ, yawˇ a teˇ g'aꞈ k'oˍ leh yawˇ a maˇ te caˍ gaˇ ve teˇ deˇ ve te ve hk'e k'oˆ ve, lawˇ pfuhˍ kaꞈ chi suh yaˇ miˇ ma chi g'uˇ a laˇ ve, bon ciˉ lawˬ a k'oˆ lehˬ maˇ g'a taˍ. Awˬ lawn k'o maˇ suh k'o maˇ ponˬ ve law suh tuˬ k'oˆ ve law leh laˇ. Awˬ pa yaˇ naˍ mvuhˇ naˍ tawˇ te ve g'a suh tuˬ k'oˆ ve bon lawˬ ve awˬ kaˍ awˬ nu awˬ g'a g'aꞈ chi teˇ maˬ chi awˬ maˇ g'a taˍ. Chi teˇ maˬ dawˬ dawˇ nyi nyi leh naˍ mvuhˇ naˍ tawˇ te g'a suh htaˇ, suh htaˇ peuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw leh, yaꞈ nyi maˇ suh sheˍ htaˇ caˍ piˇ-oˬ, suh htaˇ hawˬ ve taˇ te. Hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve, awˬ e maˬ k'oˍ lonˉ teˇ g'aˇ suh leh, ngaˬ ca tuˬ la k'oˆ leh, nyi laˇ-oˬ mehˍ. Yawˇ iˉ kaˆ hehˉ k'awꞈ paˍ suh ve chi ve, nyi laˇ mehˍ, ngaˬ ca tuˬ viˉ mehˍ. Awˬ htawˇ g'awˬ hpoˆ laˬ leh hawˬ ve k'oˆ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, a neꞈ e awˬ maˇ g'a mawˬ, tawˇ kaꞈ maˇ g'a yaw a laˇ sheˍ, oˇ ca paˍ suh ve k'oˆ leh g'awˬ hawˬ chehˇ mehˍ. Nyi hk'e k'oˆ ve, a meuꞈ teˇ hkui lehˬ teˇ g'aˇ law mehˍ, awˬ viˉ paˍ lonˉ, na bvuhˬ jaˇ, na bvuhˬ jaˇ, nawˬ hui a neꞈ a shaꞈ teꞈ a htaˇ awˬ hkaoˍ monˇ teˇ hkeh leh bvuhˬ caˍ mehˍ, taˇ ca hawˬ geuˆ na bvuhˬ jaˇ. Deˇ baˬ piˇ leh gawˬ k'ai k'oˆ leh laˇ. Yaꞈ nyi nawˬ hui kaꞈ chaw mawˇ teꞈ a ve a, vuiˬ caˍ cawˇ laˇ maˇ vuiˬ caˍ cawˇ laˇ. Nawˬ hui tcuh hk'aw k'ai leh hkaoˍ monˇ ehˉ teˇ hkeh leh vuiˬ ve piˇ ve oˇ ve lehˬ, daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hkaoˍ monˇ teˇ diˬ vuiˬ ve piˇ k'o nawˬ e, awˬ bon uiˍ jaˇ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ g'a caˇ g'a dawˬ piˇ mehˍ k'oˆ leh awˬ bon chi nawˬ hui loꞈ la ve k'oˆ ma. Nyi hkaoˍ monˇ hk'e k'oˆ piˇ leh ngaˬ teˇ g'aˇ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ, yawˇ e maˇ caˇ k'oˆ ve, yawˇ nyi ma yaˇ tiˉ caˍ peuˬ leh ngaˬ maˇ vuiˬ caˍ ve k'oˆ ve hk'e k'oˆ laˇ k'oˆ teˇ g'aˇ-oˬ. Ngaˬ k'oˆ ve awˬ bon awˬ nawˬ yuˬ vuiˬ piˇ a k'o awˬ bon uiˍ jaˇ, chehˇ sha cawˬ sha g'a caˇ g'a dawˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon chi nawˬ hui a hpuiˉ a caˍ g'a yaꞈ piˇ. Awˬ haiˬ awˬ haˉ caꞈ ngaˬ piˇ yawˇ hk'aˇ g'awˇ baˬ g'a yaꞈ piˇ awˬ bon chi nyi yuˬ a k'oˆ ma. Suh htaiˇ hawˬ ve taˇ te. Mvuhˇ hk'aw ceh leh awˬ e awˬ pa k'o lonˉ suh piˇ ve, awˬ pa k'o lonˉ a lawˇ tcuhˍ meh ve. K'awˇ k'oˍ lonˉ g'awˬ te teh leh awˬ yaˇ miˇ nyu cuˇ g'uiˬ a hkaˍ mawˇ vuiˬ laˇ k'awˇ k'oˍ tehꞈ hawˬ chehˇ ve te k'oˆ ma. A neꞈ a pa awˬ ha tuˬ lehˬ ca maˇ suh cehˬ dawˇ leh maˇ laˬ ve, ha tuˬ lehˬ ca k'oˆ te nyu cuˇ g'uiˬ leh hkaˍ mawˇ teh leh suh oˬ ve awˬ caˍ piˇ g'a caˇ oˬ ve awˬ, awˬ bon g'a hehˉ leh a. Nyu cuˇ g'uiˬ nyiˇ tawˇ piˇ g'a dawˬ g'a ve awˬ suh htaˇ, nyu cuˇ g'uiˬ ha dawˬ k'oˆ ve awˬ. Chi teˇ maˬ ngaˬ hui maˇ cawˬ. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ chehˇ a, mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aˬ k'awˇ cawˬ te toˇ ve, nawˬ hui ngaˬ ve awˉ kaꞈ hk'oˆ ve k'o naˉ oˇ hpaˇ hk'aˆ sheh leh ciˉ cawˬ awˉ kaꞈ htaˆ maˇ jehˬ k'o ngaˬ shaˉ taˍ naˆ bawˆ keu a laˇ k'o nyi a hk'e te k'oˆ toˇ ve k'oˆ ma. Ngaˬ meh bawˆ keu la hehˉ dawˇ teˇ daꞈ htaˇ kawˆ jaˇ k'oˆ ve. Hk'e leh yawˇ maˇ maˇ yaꞈ law hk'e ceh k'oˆ toˇ law ngaˬ geh ca keuˇ laˬ teˇ haˉ mvuhˇ hk'a hteˇ g'a hk'e te k'oˆ toˇ ve. Maˇ yaꞈ puiˉ law, awˉ kaꞈ nuˇ cawˬ laˇ teˇ hkeh maˇ cawˬ oˇ shu mawˇ teˇ hk'aˆ hk'aˇ ve hawˉ caˇ yawˇ mawˇ shawˍ ve law k'oˆ ve. Yawˇ g'uˇ a ve la hk'e te yawˇ mawˇ teˇ shawˍ ve shehˍ a k'oˆ ve. Oˇ hk'aˆ sheh a ca taiˍ ve hk'e ve law. Oˇ htoˇ ngaˬ geh g'a gaˇ laˇ mvuhˇ hk'a hteˇ guiˇ ve mehˍ. Yawˇ chi teˇ hkawehˇ teˇ k'oˆ ve leh ha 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 te k'o, ngaˬ kaꞈ teˇ ha nuˇ hk'aˆ k'awˇ cawˬ vaˇ ci la kaꞈ shiˍ ve, saˍ laꞈ a mvuhˇ geh ca guiˇ shaˍ yaꞈ beuˆ pawˇ laˇ k'o, ngaˬ kaꞈ hkuiˉ nuˇ haˆ g'awˆ hk'awꞈ leh aˉ hk'aw g'awˆ teh sheˍ le, yehˬ miˉ haˆ k'awꞈ te leh yehˇ chehˇ a ve. Yawˇ mvuhˇ hk'a hteˇ teˇ mui hk'e leh, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ geh laˬ k'o hkuiˉ nuˇ ba nyaˇ k'oˆ leh, oˇ saˍ laꞈ a mvuhˇ maˇ mawˬ k'oˆ a k'o yoˬ. A ma te hkuiˉ nuˇ k'awꞈ tcuhˉ keh la k'oˆ yoˬ. Maˇ nawˇ a ve leh hk'e hkuiˉ nuˇ haˆ g'a g'awˆ hk'awꞈ k'oˆ yoˬ laˬ laˇ k'o, a ma te leh g'uˇ ve le. Awˬ viˉ paˍ yawˇ neˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ pa mawˇ jaˇ chaw mawˇ yaˇ hpehꞈ leh a shaˉ maˇ g'a leh, nyi heˉ neh awˬ pa naˆ tsuhˇ caˍ pehˍ a k'oˆ leh faˆ caꞈ naˆ tsuhˇ caˍ piˇ law k'oˆ ma. Awˬ pa haiˬ, awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ cawˬ leh k'oˆ leh faˆ caꞈ naˆ tsuhˇ k'awꞈ caˍ piˇ leh awˬ pa suh hk'awꞈ nawˉ awˬ viˉ paˍ chi hk'e te g'uˇ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ suh leh yawˇ g'uˇ chehˇ a yaꞈ nyi hk'a gaˬ. A viˉ a nyi teˇ g'aˇ, chaw mawˇ a k'oˆ naˍ mvuhˇ naˍ taweh te maˇ hpehꞈ. G'a suh la ve, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ htaˇ, awˬ hkuiˉ ma teˇ g'aˇ shu geh ca chehˇ laˬ ve, chaw mawˇ yaˇ ehˉ hpehꞈ leh aˉ kaꞈ yiˍ keu leh, taˆ baˬ e k'oˆ naˉ nawˬ pa, nawˬ pa maˇ taˆ baˬ k'o ngaˬ nawˬ maˇ heuˆ hpawˇ k'oꞈ e yoˬ k'oˆ ve, yaˇ kaꞈ nawˬ teˇ heuˆ aˉ loˬ k'oˆ ve. Chi hpaˇ kaꞈ awˬ pa e maˇ k'awꞈ haꞈ yaꞈ piˇ te maˇ laˬ-oˬ. Awˬ miˇ ma haꞈ ve pa taw leh, teˇ nyi htaˇ taˆ chi leh mawˇ aˉ po k'o ca teh piˇ ve, awˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ g'aꞈ keh ve, chi a pa-oˬ, a pa-oˬ, chi mehˍ iˉ kaˆ meuꞈ k'o chaw dawˬ mehˍ k'oˆ leh laꞈ sheh teꞈ maˍ piˇ naˉ, awˬ meuꞈ k'o chaw caˆ mehˍ k'oˆ leh laꞈ sheh teꞈ maˍ piˇ ve, chi caˇ k'o teˇ shuˉ suh ve yoˬ. Hk'e te leh, yaˇ paˍ k'o yoˬ a hpu cawˇ chaw suh aˉ piˇ k'oˆ ve ma. Hk'e te leh mehˆ yawˇ mehˆ k'awꞈ la ve law k'oˆ ve, yaˇ paˍ ehˉ oˇ yawˇ teˇ naꞈ htaˇ taˆ k'ai ve awˬ pa hpeh taˆ k'ai ve suhˉ taˍ g'awˆ taˆ k'awꞈ la ve law. Oˇ teˇ taw gaˬ leh ti mi uˉ gaˬ leh yaˇ paˍ oˬ chi tehˉ taˇ ma te suhˉ taˍ g'awˆ taˆ k'awꞈ la ve hk'e k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ hk'e k'oˆ laˇ ve, a pa-oˬ, a hpu cawˇ nawˬ pa kaꞈ mawˇ jaˇ leh kanˉ te maˇ g'a leh taˆ baˬ ve, teˇ nyi k'o a pa mawˇ jaˇ law g'a taˆ baˬ cawˇ ve, nawˬ sheˍ hk'e nawˬ g'a g'euꞈ. Ngaˬ pa ngaˬ taˆ baˬ, ngaˬ yaˇ ngaˬ taˆ baˬ tuˬ lo leh yaꞈ piˇ awˬ miˇ ma hpu k'o a k'o g'awˆ taˆ k'oꞈ e ve yoˬ. Hk'e a k'awꞈ cawˬ k'oˆ nawˬ hui chaw e. Yaꞈ nyi, awˬ e k'oˆ liꞈ hiˉ tcuh ve ca ngaˬ e maˇ heˆ leh a la liꞈ hiˉ tcuh ve, maˇ cawˬ maˇ hpehˇ ngaˬ oˇ bawˬ daꞈ teˇ chehˇ ve leh leh a la nyi. Yaˇ k'oˆ lehˬ yawˇ k'o daꞈ jehˇ awˬ kiˇ daꞈ jehˇ, awˬ e k'o ca maˇ g'a kaꞈ, hkehˉ taˍ vuiˬ cawˇ ve liꞈ k'oˆ vuiˬ cawˇ ve hkuiˉ nuˇ vuiˬ cawˇ ve ceˇ nyi feu laˇ ve, yoˬ shiˍ hpuˇ piˇ cawˇ ve ceˇ. Awˬ e liꞈ, awˬ e hpu ca yuˬ k'oˆ laˇ k'ai, mawˇ taˍ meuꞈ awˬ ceh g'a law ve k'oˆ ve, awˬ e a yaꞈ taw ve teˇ viˇ e. G'awˬ te leh, tuˬ naˍ peˆ hpehꞈ la ve saˍ laꞈ g'oˍ maˇ hpehꞈ la ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ e awˬ neˬ maˇ hk'aw k'oˆ chaw k'oˆ ve, piˇ laꞈ miˬ htuˉ e, oˇ ve piˇ nyiˇ chaw te vaˬ leh laˇ. Oˇ ve shaˍ maˇ kaꞈ awˇ doˆ laˇ leh, hpui meuˇ caꞈ kaꞈ yuˬ laˇ leh yawˇ yaˇ miˇ a ca caˍ piˇ la te leh, yawˇ yaˇ miˇ k'o tuˬ naˍ peˆ hpehꞈ leh oˇ shu geh guiˇ chehˇ ve, awˬ yaˇ miˇ a mawˬ leh ha lehˬ jaˇ leh, yaˇ miˇ nawˬ a gu hpui meuˇ caꞈ gu shaˍ maˇ caꞈ hpfuhˆ k'oˍ la ve k'oˆ te ve, awˬ e a diˇ ve naˉ le. A ma te chi hk'e laˬ ve le chaꞈ chiˆ k'oˆ leh leh laˇ. Hk'e te oˇ awˬ chawˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ chawˇ oˇ ve maˇ hkawˇ ceh shiˍ leh chi nawˬ e laˇ mehˆ ngaˬ a dawˬ k'oˆ te naˉ le a le yawˇ awˬ e g'a. Hk'e te, awˬ deˇ piˇ leh, awˬ e, awˬ e ve yoˬ leh mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh yaˇ kaꞈ chi hk'e k'oˆ laˇ ve, yawˇ mawꞈ k'aw keu a ve aꞈ k'ehˉ tawˆ leh caˍ ve dawˇ leh hawˬ leh k'oꞈ e leh, mawˇ teˇ taw gaˬ leh yaꞈ k'aw gaˬ leh yawˇ mawˇ teˇ hawˬ chehˇ leh shaˍ kehˬ htiˍ pehˍ shiˍ ve yoˬ. Awˬ chawˇ a tehˉ leh teˇ hk'e ngaˬ e a ca k'oˆ piˇ shaˍ, ngaˬ e k'oꞈ e ve dawˇ leh mawˇ k'ai leh nyi awˬ e suh ve awˬ ngaˬ e oˬ, ngaˬ e awˬ venˇbaˆ ciˉ hpehꞈ la k'oˆ a g'a aw leh a. Mehˆ htuˉ pui pfuhˇ g'aꞈ nawˬ e yoˬ. Mehˆ cuˉ a g'aꞈ nawˬ e yoˬ. Hkehˍ tuꞈ kuiˉ a g'aꞈ nawˬ e yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chi a pa taw ngaˬ yaˇ hpawˇ te piˇ cawˇ ve awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ a ve mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ ceuˬ te piˇ a chaw mawˇ mawˇ la ve a, taˇ teˇ taˇ g'aꞈ k'oˍ chehˇ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve awˬ hk'aw lo, awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ ciˍ te kuiˬ piˇ oˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ g'aˇ cawˬ k'o teˇ g'aˇ ciˉ pawˆ keu leh ciˍ te kuiˬ piˇ e. Nawˬ hui kanˉ kiˍ ve heh kuˉ heh peuˬ te caˇ k'o, ca maˇ gaˬ geuꞈ maˇ g'a k'o ngaˬ hui g'a chi hk'e te caˇ ve yoˬ k'awꞈ te. Ciˍ maˇ tuˬ ve awˬ. Nawˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi ngaˇ g'aˇ pawˆ keu leh ciˍ te kuiˬ piˇ oˬ. Tcuhˍ pfuhˇ caˇ leh hk'ehꞈ e ve taˇ shawˍ. Nawˬ hui ngaˇ g'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˇ g'aˇ behˇ caˍ laˇ leh ciˍ leh ve hk'e te shawˍ k'oˆ gaˇ ve ngaˬ awˬ leh laˇ. A nyi e nawˬ hui a behˇ caˍ jaˇ leh ciˍ leh awˬ lawn, teˇ g'aˇ ciˉ keu leh ciˍ te kuiˬ piˇ a. A poꞈ hk'a dehꞈ vuiˬ fuiˉ piˇ leh laˇ chaw mawˇ oˇ geh